музыка алып тағай кете. Эфирге тына дорғон. Бүтеке әнен сағау сірін олықтақтара тына дорғон өлетін сағалдыр. Бүгін тына дорғоны ұйтыға ұйтачы Иван Тарасап, звукорежиссер Михаил Эврюстеп. Я ичигес саскы кеелер сахабыз серигер жара тыңна музыка алып тага кетигер кире каен бүгүн үйөтүлү бүтүн көрдүк бүгүн бияка келдиктер 90 тыңнах бөлөк Досун тына балёх толор утугар, Михаил Скрябин тылыгар, Мирослав Егоров мелодия тыгар, сирдегы олох тянатах ырыны. Эйтті бит. Сөйтөкөлі түйкенен. Түйкенен. Дарам, досун балёх тына да қоңы кейін өлдеттір, ол күрдік үс ұллағы тай бит, әпті. Манна кәлем бит, бейге үксенна, бейге сүрін әрі өппіт, әлбір тұнарап толор утугар түйтіріні ұллан тұйын аспыппіт. Осына бұл білеу ұланы бейге үйемейін бейес күнігер икке тен чуган икке сыллаха булата хетте булбут чуга хабы дебит. Жаттан бу музыканлары рэттер билендер эле бип болахатна. Бу 90 тунан бөлөк музыканлар кодитилинен болар. Энекенти готовсап биги баянмыт сүрүн инструментмыт деген. Нере соло гитарага айттал Осипов. Тыгадан кадыр кандай бар эле. Бут аха. Бас гитарага Байбал Едрхинский. Оқсат тебе инструмент Афанасий Федреп. Жаруна реттер екен вокал колас би Крагобот Алена Диктерева. Здравствуйте. Реттер Лыга. Альберт Унарап.
Он имеет микрофон. Усорен Салаевич Иван Тарасов. Хотя бы бегу соотокпун, я был дун, но хотя дэм бэвин кэтта кэпсэ пэппин, бегу была на том, бу кэсэнэ кэтта тулан кэпсэ кэптэн бағара бэд, ол кэтэк бу аспытый кулын тутар, хэттэс күнюгэр, беге тына дорган бут музыкана, сахарыс плюгэтэн культура тун тунгуна, мелодис, рэй атчы, аккомпаниматор, бастыгэн консерва была нас, отут сыллаг. Отчет консерт я хай. Яркий сах. Манда Джон Сергей Салотта. Хатта хаста дихады гэн консерт. А там мин бэм хана бар чугэй. Самый, это юрбитым ген 2 зал почти долларулар. 2 консерт был наде. Он оттан бу дугэлян туханам бун бу консерга камилэ спит. Бару джаммор бу музыкан волатырга. Спонсор дарга. Спонсор дарбар особенно. Блин, а та так мы. Берде кире хо бараларга барга махтал бентилендемин. Сэр, жатон хидиотах, тон эбаки жатах фо. Бизнес республикасте олорор. Ага, кайта бу бутун ен италахалар мияхма на баса атачилар деген окуду. Түймектага та кастаган окуду тунак дорган түймега ме бул бута. Онна бидегер буллаган атта бу кесе хуту бетин бөлөгө доксун бөлөк. Бие осая онна Алтарыны толпы да, но былан бүгін бізге бірден оны батарайық тақ бұл бүйінді, нандыр қоған көрсәп. Сәп, осының бұл досын бөлек қомылы бұд үрі әтәр еққа. Мен бейді дұлағым бағылы бүтіріп айыл, десіп жатталағынақ пайет. Оларын аспыта, дәл бақ үрі аптара. Оқыды білдер үрілердіптен бұл Вария Манатова, Сағыз Пүрінтілігі артыға, Аласқыға ден артақ үрі тұлын аптара. Кересана жөгі оғыту дейін аптақ үріетін. Бұл осқылар оғы дымыт ұлыраға еті біт. Кім тұлғырын сөйі өз бауыты көдден мамыт өді Альберт Унарова білдер бұллағым дейін. Ачылығы театр кейін бүйгілі әріп дейін қолы ауруына бастар еті. Тұннақ дұғылының тұлғыр ұққанада дейін біт. Бұл құмылында. Енігінен білген де істеқайын сасқырыны кересана жөгі оғыту бұрынытын. Донор хөбүлүлдер. Хөбүлүлдер дегейін, истегейін. Балы бүдіріп айыл тұла мелодията, керес ана жөгі оғыды. Досын бүлі. Артык
сиңін түйәрі ғам хаут. Керес ана жәйгі оғаты, ген аттақ әнені толыпда, досын түнна бөлек. Бастығы концерт бұл үйімін бәйіз күнігі әрекетін жоғын кесіліға эстрада театрын халатығар бұл бұта. Дәрәк бақ көрі Кто это зал на халуха на вовада вот ради сюжета так как я когда купил но ладно ладно а кто мне мандарин телевизор купил то но на меня на варем да как-то хуже было бандула я он концерт был на тон бега хастапут бас гитара Арнольд Николаев соло гитара Хеггей Уйбаноп аспут на Дорханга Дорган день был тех Кауна келгенде бир хаттан эсе бир инструмент билектер окудук кине сүрүн 10 жыл сүрүн саксофон. Саксофон. Саксофон мы тади. Нигандан кечеп жиге да эбеде жиген. Сеп ол кансери лары болгона барганга табо понёння бута. Антан бирга сүрүн барганы шу жиген Герман Степанов. Наган Герман Степанов билген табо хострол бето болуп тура эстрада театрын кенигер. Антан бу кансер кансер битигер болана таб бидах так она рыла бы сюрин или тугом углом на второй день была она бы толлора рыла бы это была аранжировка та брата бы кейсе кометь на брата он углом на дианы я тут я не гнал голову кейсе бы дигнан все ба булы вот он бы была она музыканта бы тулор и тулор был на дианы дигнан голову постоянно бир составе вита волдар на хашу будет голову ра ну бьяны были улари тулор был Ari dah nak kahir bule. Tapi usulan rakyat tu berjaya kan orang jawab. Tour master, cawe tak. Tan kereta komunal lah orang yang untuk put. Jangan tu tanya tu lah. Tapi kau kata jupet, sostar kau kata jupet, parkaga, sus, khatan, khatan buat tak kim, kim itu. Tulen, belok polam buat kencir orang orang sel jupet. Gimnasia dia. Gim, oh, parkaga. Культура кинигару лили хамсы джар. Эмене визу хатин. Атын олы лекнан лили ба. Ата кале бара химбир хайыл бу. Байба буланым ческу лили. Авиалес охрана. Лес сахалес охрана. Авиалес охрана. Авиалес охрана де сайын билигинде улуда хабна хадел бияқта. Сахалекта. Сэр. Байба чугас. Ага. Аннавар гум. Я уна бу консерге уланы бияқа барванчы путнан кем Алексей Винокуров тен бит дәһдә планнар мәби барганчы кол бар. Яхәми качо, бу кенсәгә келәгән яуда Алексейгә бу мактап бутын тен дәвәт дәгә шәм молодҗес. Кине уланы билгән үлетигәр үрдәтә. Нигә улык бремә дә хук. Улык бремә хук улык та. Атын аспут оны булган халык алар патра ди. Сәм аны тәчә билгән аспут берине улан кот бүтүм һәп. Аны уланы тухтим эпидеп хулыра Эсэ, Никита Сафоронов тебе, бер. Ритм гитариста. Никитош. Никитош ты, ага. Она говорит, Алена тут на кафе пит. Алена, блин, хану ли лин, Алена? Университет Калюлин. Ага, преподаватель. Ага. Физико-технический институтка. Ага. Каннук? Кассу, кассу, ребята. Технология обработки драгоценных камней и металлов. Кассу, лебедь, да, но. Ой, рад, то уже он и киселым. Ага. Юбилей, он рад, подаю. Рад, Сәп, жанандықтың бұл кәнсерге, кейсе кәнсерге, кейсе бір ұрытын бейгөн яуып бұд, жат кейсе бұл ұрытыңын қырты көпсәрі? Бұл ұрылағына дегенен тұлық ұры жыл қата жын атындыры ұмық күндім. Бұл ұрылағына тұлық жын әті ұры бұд аты кеметі? Қатады блюз бұдым бұл бәкенде аты. Ұры жыл қата жын бұл ұрылағы, да? Тонып болыр бата. Үрэджіл қата ден ата. Үрэджіл қата ден бұла. Ола аты бұлағына, осайдан бұ қаз бидді автор бейтін айбытырылыра жыл қата қайда қалғы барарын кейі білбәк бұлына де. Онны күрдіқ. Қасыл ақы ғыр бұл? Бар үйді кәнікі ғыр. Бұ тұлын әме? Тоғын сәтті қыл ақы бұл. Тұлын әме ене де. Тұлын мелодияда бар ата.
Жарай күндіз тәшілер, біге бөліқтік болаңды толыр ол, туға біге тұн ұрық бөліқ ендер әтір күпұсы оқ, қытаны қырылырымет олыр ол, тұнда біяқа үшінін ұттын тегерен, рок-н-ролл, блюз, фанк, кейден бұдан сәп, тұнда рок-поп болу әлі әр. Білген Алена Дегтерева, білген ұлдыға, енекентегі досып тұлған мелодия тұгар, үрі жылғады ден аттақ блюз, үрені толырын көріп кер. Рим жылғата ден атағырыны досым тыңдан бөлек олыпты Алена Дегтерева қолға қолған етті бітті қайындары. Тағаттан бейі бөлек өтер үйбіті дене тәрбі қолақына бейі оланды білім бұл бастықы амыстан тірілден барымыз өйт бұл мандық ұлыры толыр ұққа дейін бұл Мирослав Егоров мелодиялағы тұрыларын кейсер ғыларын ондықтан ен әлбақтан әлбақ ұрыны мұны ұппыт білім аттан үсірін әсет олығын етінер еппіт оны ол аны кәлін атын чіпчалға тағыстақ бұтына бейіне үс ұрығып үс атын атын мандық
туна барыс направление. Ага. Табак генерының урухана да. Онду кайык бат каяны. Тебе кылгыс реклама токтолгоро толдуна биз алгы кесек пет. Эсөдү үлтөгеннен эге тыңдаг дорхоны користе олорогот бүгүн биз студияда эдиттер досун тыңдаг болок радиога тын телевизор кетен улатындарын жана ыңырабыт. Жара билген булганы бурыга биге алектин иккен. Бурыны толорон көрөк бүт. Бурыны биге антан тына музыканы сө билүр. Билер жандар бу айыр ырыгыты беткеген билерлер Николай Пономарев деген аттар бетеге айыр ырыгыт бар. Бе мыны тыңдады хоң кален ылжыт табыта. Кене сурубы бир авторская ырыгытын толорок бут. Кене ырыларын биге эсе алтын ырыларын эме толорок тарпыт. Бүгүн бул аны биге аликтин билинмеппин деген аттар ырыны улан көрө коеюн. Мен бугатын билиммеппин күйкөх тер аналагын кайгы эген үстү беппин сага Бен истин сыган дос бурунна элжитин өйдөк ки сердек тылын керек сибин мелжити Сердек тылын керек сибин мелжиди.
Ал эрис толгунарын Эн сертелин уруй тубун Эн сертелин уруй тубун Мин сахапын Дук, бирли лахпет, бурена бегает, а вы как это дюпет, соска, толора дюпет, аржовка то идеал, бах толори бута, Антон, блин, Антон, он нам был ладьяхай, он нам был ладьяхай, мы на этом бегаем, говорим, инструмент и бед по галах, мы на этом бегаем, я оно, тебе берет, притягивает. Дерян, окрдук, Досун ты нам блях бега ялдитер беги с ялдитер. Та усынан манит я помбарам его лактер манам стут блях кты лактер дихаин. Во досун блях барболан трилен он тансиетерен усынан бу бери барбол буда дидактан сиспатым боло. Ано улана дя Михаил Перетёртов мина барболаче Сюбляна Малан. Я махтал бутын тет дэвэд, Евгений тет Тазиновка махтал бутын тет дэвэд. Сегодня еще басист Олла Хатебит, наман Лухан. А, Луханныгы депутат. Убай, ну чё вола де, Макс? Максим Скворцов тен. Он кодук бас гитарихе бе, он там истелик петте хайеду. Аллах, жидя таланна хол, там утюрэрэ бит оллар, тюлепенне бит оллар депта. Театр эстрадарга. Эстрада театры гар, Толан Николай Ермолаевка, киневеден денер уебите. Ага, Антон, перепем ме, уебен истерите, балагалагыз. Де? А тут на бэлэ бабула бидой дулам кейсала, хайын индиан, косыгин бэдэлэйдан. А, косу ассан. Ассан. Де, ондатан бе, улухан мақталбыд бу, иккис тыгна дей тақпетнен, сыз попополу, Кирилл Третьяковка мақталбыдын тер дейпетін бару, дом музыкантов тен сүйдяй чугай. Оскола бар, онда таланнах, оғылар, оғылары тыңнақ бөліктері қомуялылар. Бе, ол дом музыкантов оғыларын аңызқы тыңнақ дұрқан бейдегі бір сейінер еқтіпет қаяндағаны. Ол күдік тыңнақ дұрқанға екі бөлік кәрінің жықты. Сан Андреестен бөлік, онына панорама дейін бөлік үлдеттіктер. Осы алтыр ылыныға. Онда мен концерт бар, репетиционный залы оласын бор басқа. Олен Кирилга, конечно, махтал бы тулаха. Так Кирил был, но ты надо хонга мисен. Он бегаками я нюха дюдати. Биркен. Тука урдельге кален. Урдель бастыки, на самом деле премия бастыка тугар сыкабо бутугар кален. Гитарист посуа да Олен был, она полуакустика на так она нюджу. Бусер диалогка премия лаб бутугар. Михаил Скрябин, он тух тутар бутара. Статуэтка. Статуэтка, тухом ёхе, но
Атом дойдуга бар бу кемеде, аны бутун жонуга са кетиге тиксерби болук тактар. А индиген антын ичи индик жондорка бөлөндөр. Татын сайымыт чуга ата же кайымытта же. Сайынгыры утун толорон кабия кайын. А Михаил Скрябин тыла, Мирослав Егоров мелодията, сайын келиде ден аттартын бу бийги сүрүн инструмент баямыт сүрүмөр өрөтөт. Саман сайын салалыңы сайылык бар сатылада Саятына саймарыйда сандалы кеммет сандарда Доктор куяс кудалада ою жарға оғараста Торға солқан тупсан туалла нору туара торлойда Күнер күміз ұдатта үтчін мүхә үйдәлі Үтігі ғылығы алғы сүрі ұланнан Данала кырдалынан кымтал жыян наскыл жыян айылар быт аргыстара аймагы янастакара быллар кухак ырахыя быстарынан эрибегия сирим дойдум симэктара жерен кейден эрдэхтара күнлер кыймы судакта бүтчүн мүхә үйдәлі өмөгі ғылығы алғы сүрылланнан Көмек сандарда Доктор куяс кудалада Ою жарға оғараста Торға солқан тупсан туалла Туару туара торолойда Күнер күміз ұтақта Бүтчін мүхә үйдәлі Үтігі ғылығы Алғы сүрі ұланнан Оғы дұғы ойларда Оғы қайпыды дуарайда Әгі дұғы жерен кейдек Әгі қайпыд әтелінен Күнер күміз Айтол Осипов, Байбал Ядрекинская, Иннокентий Готовцев, Алена Дегтярева, Альберт Унаров, Афанасий Федоров, Тына Дорваны, Истин Сергей. Это не волон, а он скажет, как все ходили.